Good. Happy birthday. I wish you. Yan good sa adlaw na malipayan ng gid. Sama namin nung ginubrahan sa paranin. Sigurado yun, makasadya na yung wala. Ay, gusto ko yun dyan. Yan, okay ka lang. Okay mo na ako, brad, ah. Basta, nalita kita ko yun sa naging kamog. Marami yung yung mga relasyon. Ay, daw na abot sa mga tumakasyahan ko dati, mga naumbrata, mga hindi ko lipatan niya itong nagpintamot ng drum ko ito, yung mga pagkagamot ito, perform mo sa kanya sa plaza siguro ito. Itong portrait magkata ito, yung mga doon, itong trainer niya ba? Hindi nang tuhanda. Yung pinantahanda na koko. Basta pagkano sa mga pidaw yapon. Tapos, hindi na just ay oras. Ginagawin ng bata ito. Alam hindi ito malipatan mo itong Pepe Maria. Putik. Nag-inaway ito ito eh. Initira. Tapos, sobrang ito dyan ulit ng Christmas street magaga pa. Mawat sinapakan. Tapos nung pag-rator, ito din tali inulan, nagpanilong ita. Huwag siya pag sinapakan. Initay ka bro, ba-pride ka. Basta bro da. Basta diyawan mo eh. Sa tanang amigo, ikaw itong pinakadabi sa bro. Minatod ko ito yung mga tao bro. Grabe pang palangga. Sa mga relasyon, sa pelikula lang. Hinahimong posible nga. Hinahimong imposible nga posible. Hinahimong imposible nga posible. Tapos basta minatod ka nga tao. I love you bro. Halaw nga mo dyan ah. Hello Ken! Happy birthday! I wish you good health, successful career, and everlasting love with Mia. Hope to see you soon. I missed you. This is the Queen of the World signing off. Love you! Mwah. Gag, kamusta? Happy birthday dyan kanin mo ah. Eh dati ako di mo nagara sa opisina o ay lunch break mo namon, nagka-chance ako video guard. Yung pobra ako ni Mia. Mana amo dyan, isang dali-dali lang. Ay, naka-obra ako. Ay, kamusta ka mo dyan? Ay, kung ako pa mangkutom diri, ako ayos ang takon guard. Okay man, galing makailidlaw lang itabi, mo lang kita yung masakit. Pero ayos man ah. Nag-gain kita ng experience, hambal da. Ayos man kung may trabaho ka, eh, siyempre makatipo ka man para sa future ba. Plus man kanin mo dyan, ay gusto ko yung mag-adto mo dyan guard, galing eh. Panumdom ko pa guard. Siguro yung dani man nakara. Mga dason niya nga si Mana. Ate ah. Ay guard, si Uyeng galing nagpatato. Ay, basta mo lang abas ka patato no. Sa lima na paging butang. Mga sa Iloco naging butang, maagapan pa ni Giovanni. Ay guard, anong ka mo dyan? Ay ako dre, wagid ah. Amo may Japon ah. Huli agad ako sa 24 December. Ay okay mga guard, uli man kita ito ng mabuhay-buhay, mapilawid-law man kita ito kananda. Ay amo na ano pa, masyating umano na si Butchi gini golat ito kanako no. May manok sa kung itong tigana. Hindi nyo manalin tong manok na to. Isa likod man na dato bagay. Hey guard, hasta Andre. Happy birthday ka dyan. Enjoy, happy birthday guard. Kaning mo liwat. Halong, pero may halong. Astig mga ball mo guard. Yung mga pictures ka mo dewe. Astig. Ayos guard. Guard, dahil lang may surprise ka kaning mo. Gusto mo kita si John Lloyd Cruz. Isa guard daw. Na. Ate ka, John Lloyd eh.
Happy birthday to you. Dala na ni talent, ha? Happy birthday to you. Amo to na, tapos na. Simple talent. Tala na to sa talent. Sample. Kanta na to. Kanta. Sample talent. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Okay na to. Wala ko ka. Strike a pose if you heard to be a model for Ken. Okay na. Fondest memory with Ken. May bito na ko. Fondest memory. When we went to together. May pants kayo? Because, Sa Apo Island, sa Sikihor. Hindi, Yeah. Okay, What you miss about him? I miss his camera. Why? Because I love my solo pic. Sino nga bagay artista kay Ken aside kay Mia? Wait lang. No color showbiz. No color showbiz. No color foreign. Anything. Ang bagay kay Ken na artista. Feeling ko si Kabudyay. Demi Moore Hindi, seryoso. Kung bala magsabat siya, ikaw mo lang. Ang first na nagsulod sa akin mind, si Britney Spears. Naman. Kaya idol ko siya. Do you think Ken is a hunk? No. Why? Because he is a hunk. Do you think he's gay? Yes. Why? It takes one to know one. Di lang bala. Because it takes one to know one. Aminin, Ken. Simple birthday greeting. Liwa? Oh. Happy birthday. Mulang na. Sample talent. Matalent ako. Sige, bala kanta ka ginamanda. Ito, daw sa wala ka. Tuluya. Sige na. Hindi ko Oo, na go. Mga moves ko wala. Sige naman. Makauta balanday. Balahawam. Oo ba? Sige ako ni Mia. Oo. Hindi na mo, no? Try ka post kung model ka ni Ken. Halo. Jaya, halo. Fondest memory with Ken. Halo. Paula, halo. Saan ka pang ulit? Pa kay Mia? Naman. Hindi mo ko ginateksan. Ay, ginambal sa akong palangga-palangga mo siya. What you miss about Ken? Ano man iman? Paninlo sa apartment. Ano bagay kay Ken aside sa artista? Wala ako. Ano bagay kay Ken aside sa artista? Advertis! Do you think it's a hunk? Of course! Why? Halo. Sige, tayo na siya. Do you think it's a gay? Ano naman unod na yung Do you think dako iya? Mga kasi niya. kutsara. Puta, gagawin na mo. Kamu nag-greeting to kay Ken, no? Hi, Ken. Happy birthday. Sorry good. Happy birthday. Sample talent. Simple birthday greeting. Hi Ken, happy birthday. That's it? Okay, sample talent. I get lost in your eyes and I see Hasta chorus. right and Simple. Okay, next. Strike a pose if you were to be a model for Ken. Yeah. Fondest memory with Ken. sa controversial birthday party. Gimbilin ka nila sa akon kag ikaw nagtulog ka. Tinakik si Mia si mo ang balya. Ken, kamusta man ang party? Tulog saya. Ako nabuyan ako sang glass and everything. Fondest memory. Okay, what you miss a lot about him? Ahay, na-miss ko maghungit-hungit sa kay Mia. Girlfriend. Okay. Sino bagay na artista for him aside from Mia? Hindi man artista si Mia? Chocolate. Naa. Ang the chocolate. He brings out the best in you. Okay, do you think si Chahang? I think so. Why? Incredible hunk. Mahmo ba? Do you think he's a gay? I think so. Why? Because he loves Soya Bak.
Sun been down for days, a pretty flower in a vase, a slipper by the fireplace, a cello lying in its case. Soon she's down the stairs, her morning elegance she wears. The sound of water makes her dream of walking by a cloud of steam. She pours a daydream in a cup, a spoon of sugar sweetens up, and she fights for her life as she puts on a coat, and she fights for her life on the train. She looks at the rain as it pours, and she fights for her life as she goes in a store with the thought she has caught by a thread. She prays for the bread.